BJP Rachariya Song atum pen a constituency tin ar lot ame unity, victory and prosperity ke padopon bom wang bom si. Pini ni phai kreplia ni rongkhang constituency ar lot ame rongkuroi pathu aklamalong unity, victory and prosperity amaipi mesen pen ing samjin pen pechun ponlo. Pini labang so maelong rongkhang constituency VDC chairman Khonsing Tokbi pen ke charipon maelong Karbi Anglong Autonomous Council pen man kedo Karbi Anglong Arat Kaching Hon, CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA, EM, MAC, Board Chairman atum pen kedanglok. BJP asong aphan Kaching Hon arat atum penangan maelong cheturunsi. Halapu APHLC pen don parohinira trok kebra pho hemtun la pen. Congress asong pen don pli kebra trok a hemtun. Kaddu kawe don parokit homra trok a hemtun atum. Amithang asong pen COC. BJP asong long chepa okdunsi. Team Karbi Anglong abutung pen BJP asong along BJP apoho karwak pen don pharoke thomra trok ahem tuna phan deng ponlo halapu rada phan ke panong pipon kaching thoramo JJM scheme pen kikim kerang ke patang pontang ansitami CM rong hangasang hopen ing puponlo laben labang so mai long pen amat team rongkhang atung pen Rongkhang alu jesemet towar pen kedanglok penangan kaching thora saimo pharman CM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinpor alu pidunsi CM Ronghang asang hopen stami maipi kedolong lamchak chipite kanglo maipi kedo unahut Rongkhang MAC long bison be pen lam theki jaipon ke non BJP ke claim ke dam mesen nang thekdun longsi Trek jama song pen BJP nang ching bedun bomlo athema BJP chingrum ra pet pen si ke claim la pen chingrum pet pen ke ajara sai mole claim sitami chunbek chi lasi Congress APHLC atum jong hele rada phan than sita hai hedet lupusi mai pi ke do hut lam thi jaipon lakadu kawe mai pi jud eraphi CM Dr. Tuliram Ronghang pherangki atum pen ka chepa thingno pon hut angton pen nang ke thando na lam thile nonilitum arjupon sinyang Tason datang si along tina konsensi dan nang teklong lo, je rara tum ni tum long nang join dun bom lo kaita, bu election judet pen, onda put Filipin nang nang join dun, tason nang join dun nang tega bang keja, kar yang long isi, jong si ning si pet pen cingli lo, kolong te tum jada sayang jeng te tum cum vegji, hai vegji, lasi amai tamik dia bang ke, lake kacingri, lapen ke hai, lapen sayang dek klaim ponji laso amai si lasi pini tamedak rongkhang konsensi long bison biak hai cepatir pi ponsi dak jol jibon mission akrul suse estiman tamin kupon lo lapen ya kapre sai duk piklang dak klaim ponji hat asi ningkan siang bong penane si baningkan priang bong dak la rongkhang konsensi si kapre jak na tum thek long putak na Sir, question is all Assam Anganwadi worker tumla kachu songbong putak. Lake all Assam ke lake chief minister khane arjuna ni chi. Sir, question is hala paper long ta klangbom bang social media na klangbom hala rally bang ke bibom amatala tet atuma bang. Tet atuma ya nikan si social lo longel la so bang ke finance department clear lo la si 400 aprang la kumang bong puri do ke la so ting ben aron ting ben pom se si la kumang ke salary bang ke longel Dongka mukam ben Wiki Be Karbing Long Live